Lossi gerist í náinni framtíð. Tvö ungmenni, Robbi og Stella, eru dálítið þjökuð af tómhyggju og tilgangsleysi. Þegar Robbi þarf að forðast dópdílerinn sem hann vinnur fyrir, leggja þau í ferðalag, án fyrirheits. Þarna munaði litli maður. Við tegum sko enga sjans á stólnum bíl. Hugmyndin á bak við Blossa það að gera myndum krakka sem eru af ex-kynslóðinni. Og þetta svona kynslóð sem hafði svona engan áhuga á neinu og hafði ekki áhuga á framtíðinni en kannski hafði eiginlega bara mestan áhuga á sjálfum sér. Það eina sem við þurfum að gera að finna okkur aðra plánetu og halda partíinu gangandi.